Gak semua developer game bikin karya sempurna. Beberapa malah terjebak dalam kontroversi besar yang bikin nama mereka rusak. Mau tahu kasus paling parah? Subscribe dulu kalau kamu suka bahas skandal dunia game. Dan siap-siap terkejut, salah satu skandal terbesar datang dari CD Projekt Red dengan game Cyberpunk. Bayangin, game yang hype-nya gila-gilaan ini rilis dalam kondisi yang jauh dari ekspektasi. Bug di mana-mana, performa kacau di konsol lama, dan janji-janji yang gak terpenuhi bikin fans kecewa berat. Bahkan, Sony sampai menarik Cyberpunk dari PlayStation Store dan kasih refund buat pemain yang marah. Tapi ini bukan satu-satunya kasus. Ada juga skandal Blizzard Entertainment yang terlibat masalah pelecehan di tempat kerja yang bikin reputasi mereka jatuh drastis. Kasus-kasus ini jadi pelajaran penting tentang gimana industri game gak selalu seindah yang dibayangkan. Menurut kamu, apakah developer yang terjebak skandal kayak gini masih bisa balik sukses? Tulis pendapat kamu di komentar.